kmal klebokel. El uaisei, sola e kmal ungil kebesengei el mer kid el rokui, tia el mo er ngii a Superstation el WWFM. E sola e bo domuchel er a program er kid er a tia el updates er a EOC. E solang e, like I said before, el ng di mo merek a EOC updates, e merekong e kede ngmasech er a ngerngel el chelechang, me ng diak bo meroid el ikel questions er kemiu a tuobed er a sel after er a EOC updates. A dang e. Kede uaisei, sola e kmal ungil kebesengei el mo er kemiu el rokui el chad er Belau el orrenges e omes tia el program er a Ministry of Health and Human Services. E solang e ng aki kora mle skip er a last week, le ng mla er ngii a kora telkib el technical information el ki mulengei, me kemam tia el mla mei, me kid tia el mla mo ready, ng kid a minister er chelechang el ngar er a sel obis er tir er a National Hospital, e sola e mo brief er kid, e update er kid er a kuk tia el tekoi er a COVID-19, me a Our Ocean Conference, aika di ulolektak el rokui, dorengit a rokui el chad a se bo sebeched el tune in e dorrenges e domes er a minister me a rechedal er a EOC, el mo update er kid. Okay, me a dal uaisei, kmal ungil kebesengei, Minister Alan a mla eko er kau. Mesulang e Mister Diaz, kmal ungil kebesengei el mo er kau me a rechad er a Diaz Broadcasting. Lak el uid a rechad er a Eco Paradise a dirrek el joint broadcast el kebesengei me uaisei. Se ki dirrek el kmal di mereng a sulir. E ki aiamar e Tulik, kau tia el dilu el uasei mlo diak a talk show er a last week. Okay. Di pa rengud el kuk sebeched el me kebtech er a melidiul e kuk provide a updates er a COVID-19 el mo er a rechad er a beluu. Uaisei. Ua ikel dilung e Tulik, ng ngar er ngii a kora special topic er kid el chelekesus. Ng ngar tia er chelechang el obengkek a beches el incident commander er a EOC. Ngka diak el beches, ngka kora recycle e Tulik. Doctor Isau Mekoll. Okay. E Tulik. Kebesengei. Dirrek el PIO, Adol Mechikerdeu a ngar tiang, me a dirrek el liaison officer, ngii a director er a public health, el Sher Madraisau. Dirrek e Tulik el kmal, pa rengmam el ngka a mla mo sebeched el omekedong er ngii el uasei mla mo regular tia el talk show, tia mo ongeru, ongedei el taem el mei, Minister er a Agriculture, Fisheries, me a Environment. Uaisei, uaisei. Mister Steven Victor, me kuk mo telkib el smodii tia kid el chelebangel er ngii el klou el ongdibel. Okay. Er a Oceans el merael mei er a next week. Ki mo muchel e Tulik el kora mesterir a rechad er a beluu a updates er a COVID. And then ngak a dirk mle mla er a Hawaii, mla er sel meeting er sel Pacific Islands Health Officers Association, me a lechub e ng PIHOA. Oi. Dirrek el kuk sebechek el kora mo share a bebil er a ikel kim mulsaod er sel meeting e debechur tia kid el Our Oceans. Okay. A di ungil e Tulik e de kulengit er a Adol me ng kora meskid a summary er a updates. Okay. Oi, kmal mesaul e Minister, sulang e Tulik e ungil kebesengei el mo er a rebek el chad. Okay. Ngak a mla mo dur el me meskid a update, e ng di ngar er ngii a questions el kuk kirel a ikel clinical services, el kora mo er a announcement, e ngka kid a IC er kemam el director er a hospital and clinical services, el kuk mo onger. Me ng blechoel el sel demei e kede update a ikid el kuk cases, me a kuk kora sitrep er kid. Di soak el mo ouchais el kmo se chelechang e ng kora mla mo mekesai aika kid el cases er a COVID el domes. Me ng di mo two times er a week el de report, sel every Tuesday me a every Friday. I see. Week e mle Monday, Wednesday, Friday, ng di chelechang di mla mo Tuesday me a Friday. I see. Me sel domes a tel mla mo merek el 3 days, about 72 hours, sel mle Friday er a afternoon el mo Monday er a afternoon. E ng ngar er ngii a 28 el, mla er ngii a 28 el cases el medang er a sel testing center, me a OPD, ER, Airai CHC, CDU, me a bebil er a private clinic. So mla er ngii a 377 test el conducted er a ikakid el areas. And then 28 mle positive el cases. I see. Me so, a domes er ngii er chelecha el taem, e a sel cumulative number er kid er a COVID cases, 4,070. I see. E a recovered a 3,732. Me a domes er ngii e ng 338 a ikel active cases, tirke el ua el sebechir er a COVID er chelecha el taem. I see. Di kede ngeltengat e Tulik, le ng dirk ikakid el six el kodall er a COVID, e kid a diak a chad el smecher el ngiuing er a COVID er chelecha el taem. I see. Sel kuk domes a rolel a iobo er a COVID, E a ki kmal somam e tulik el melisiich er sel kmo sei, a lsekum ng mla mo temem el me nguu sel booster er kau, e please e mei. Ng sel domes a numbers e ng ngar er ngii a 17,993 el chad el 5 a rekrir el mo er bab el mla ngmai a ikel kot el lorsir, a ikel primary series, me ng sebeched el kmo sei te fully vaccinated. I see. Ng di domes er a boosters e kede ngar er a 10,926. Me ng betok el chad el include er a rebetok el adults a kmal kirir el dirk me melai a ikel booster er tir. I see. Ki kmal mengelechel er a rechad er a beluu el kmo sei, sel Friday er a 4:30 el mo 6:30 er sel Community Health Center el across er a Koror Elementary School. Oi. Offer a ikel vaccines er a COVID, me ng ngar er ngii a Moderna el second, me a third, me a boosters. Pfizer, a first, second, me a boosters. E dirrek el ngar er ngii a flu vaccines. Me ki kmal olengit er a rechad me te call er seikid el hotline el 488-0555, e mesterir a ngklir me aki daitai e ki mo medengei el kmo sei ng ua ngera di sel chad a mei. I see. Okay. Oi, sel kuk testing er kid er a COVID, se ki bla mchange a schedule er ngii me ng mo bek el Sunday, e aki oltobed a beches el schedule. Me ng el week e ng ngar er ngii a testing er a Friday er a 8:30 el mo 11:30 er sel testing center er kid er a hospital. E dirrek el open sel clinic er kid er a COVID er a 9 o'clock er a tutau el mo 12. Oh, I see. So seikid a kuk schedule e betok a rechad el omekedong, me ak di ouchais el kmo sei sel Friday e aki otobed a beches el schedule. I see. E diak kobekikl er tirke el ngar er a omerael, e lsekum ng ngar er ngii a omerael er a skoki el mei me a lechub e ng merael, e ng ngar er ngii a testing el kuk accommodate er tir. I see. Okay. Ng ngar er ngii a information el soak el di share with you a di ungil. Oh, ng bong. Oi, tirka, tia me a di tekoi el mo er tirke, ngak a dirk mla er a Guam el mei er a last Monday. E solang e tirke el mo er a Guam e mei a obo molai er sel PCR test, e ng diak, kom mo er a Micronesian Mall, le ng cost you nothing. Cost you nothing. Ng di lsekum you go anywhere, e te charge er kemiu a $265 per a check, me a lechub e ng test. Me ng betok a clinic el ngar er a Guam er chelechang a charge er a me a klou el udoud, ng di ngar er ngii a ikel kumdasu e ng skin care or care something el ngar er a Micronesian Mall obong, e sola e te di ochotii a passport er kau, me aika kid el ticket er a skoki me a lechub e ng di kede nguu a passport er kau e merekong e te mesa el kmo se ak tourist, e tir a rullii a test er kau el di free of charge. Ng di te betok el chad a diak lodengelii sei me te no end up el harau a 260 some dollars. Me a di soak el share with you that information el kuk mo er tirke el chad, tir a di mo er a Guam e lmuut el mei. Okay. Okay. Kom sulang kung. Ng diak e tulik Minister, ng diak a ngua di keikid e ungil e kuk kora di bo de remind a ikel public health measures. Sulang e Edol me. Keikid a kuk kora mlo sebeched el update er a rechad er a beluu el kirel a cases me a de mle ngeltengat e tulik e ng mla mo uchul a buil, almost 4 weeks el diak a beches el menuing. So, sei kid er a kumdasu total el ildisir a rechad el either te menuing el COVID a uchul, me a lechub te mle menuing el kirel a ngodech el rektir, me a lechub el secherir e ng di te mle positive a ngar er a 58 or 59 total hospitalizations. Di sel domes a ikel bebil er a beluu el meliuekl er kid e American Samoa er chelecha el taem me a mera el hat, they're going through what we went through, sei kid el second week me a third week er a January. In fact, el chelecha el sils e ng ua el bla el ildisel a case er tir me a ildisel a kodall er a COVID deaths er tir a mla lengelakl er kid. I see. E tirke dirrek el dirk kumdasu out of the six el USAPIs, e ng tir me a Guam me a Saipan a kora telkib el sebeched el uaseng a ng kuk kora comparable a vaccination rate er tir. Dirrek el beluu er a Nauru a mla tuobed a chais el uaseng te mla experience er a first el case. Me ng tia uaisei e tulik el mla spread el mo er a betok el beluu er a Pacific. Uaisei. Kumdasu el di teblo el beluu el medechel el ua el kora dirk COVID free, neighbors er kid er a FSM, RMI. Hai. Dirrek el soad e Tulik el kuk di ouchais el kirel a variant, ng ngar er ngii a bebil er a rechad el kora mla ker el kirel a variant, el uase ngera el variant a ngar er ngii er a Belau. Soad el ouchais el uase kede mla send a tung three el shipment er a specimen el mo er a reference lab er a CDC er a mainland me a dirrek el mo er a Hawaii. E mla metik el uase ng ngar er ngii a Omicron, se kumdasu e kede mla announce er ngii er a earlier el uase oi ng ngar er ngii a Omicron. Osisiu el taem a teblong kldei er a ikel sample el bla de send er a locha edei el sandei er a mla me mong. El travelers, a lika specimen er travelers el either te mle test el positive er a day 4 me a lechub e ng outbound. Mle sebechir el meruul er sel sequencing, e miltik er ngii el uase ikakid el tung three el samples a BA.2, me a lechub e ng sel BA2 el subvariant er a Omicron. Ng kora, ng diak el sebeched er chelecha el taem el kmo el uase ng ngar er ngii er a chelsel a beluu, until such time e kede kuk send er a sample er a chad el community testing e ng medang el uase ng oi ng BA2, ng di ng sebeched el uase most likely ng locha ngar er ngii a at least ng lmuut el bebil er a case. Di soad el clear seikid el information e ng ngar er ngii a rechad el uleker el uase ng ngera el variant a remurt er a chelsel Belau er chelecha el taem. Seikid a kuk kora chisel a variant. And then a ikel directive er kid e Tulik er a tekoi er a COVID a ngar er ngii sel 40-22. E mlo effective er a 2 weeks ago, a lak el uid, el a mask mandate er a indoors, a di chelecha el taem ng ua el di de mandate a masking indoors er a school, a rokui el medical facilities, me a meklou el ongdibel er a indoors, 50 or more people indoors, a kired el oumask, all other settings are highly recommended. I see. Kede dmeu a rengud e Tulik el omes er a rechad el kmal kora dirk oumask, of course, ng kired el di kerekikl e tokuni er a rechad el medengei el uase ng ngar er ngii a rektir, me a lechub e te ngar er ngii a rechad el kiei er a blirir el either te unvaccinated me a lechub e te vulnerable. Oi. Kauklatk el kirel seikid. Osisiu el taem e kede dirk melemolem a ikel existing el entry requirements, kede dirk require a full vaccination er a rechad el mei er a me soiseb er a Belau me a ikakid el testing, either ng PCR negative test el within er a 72 hours er a ngasech er a skoki, me a lechub e ng negative el antigen test el within a 24 hours. Dirrek el Tulik el sel directive el 7-22 a dirrek el meketeklii el uase a chad el mla ta el COVID. Oi. Dirrek el me soiseb el obang a proof of recovery document el olecholt el uase ng mle positive er a oingerang, e me oingerang mle cleared er a toktang el sel travel. I see. E kede maintain, of course, kede dirk maintain er a day 4 test er tirke el chad el me soiseb. Tia Tulik a domes er ngii for the next couple of weeks. E sebeched el mo adjust er ngii er a uriul. E me kede kuk assume mo er ngii a adjustment er sei, e ki dirrek el mo ouchais er a rechad er a beluu. Kora de bsa techellel a Minister Victor e di bo kuuchais er tia kid el PIHOA. Tia Tulik a rokui el heads of health er aika el six el US affiliated islands a meet er a twice a year. Tia kid el meeting el blo er ngii a blo el ngar er ngii er a Hawaii. Tia el chad a ulemuchel er a 1986, mera er ngii a mle charter er a beluu er a CNMI. Tia el years later, mle move a headquarter er ngii el mo er a Hawaii. I see. Ta er a kora klou el initiative el kidmeklii tia kid el PIHOA er a 2010, 2011 a mle declare a regional state of health emergency er a NCDs. El a year 2022 e ng kuk techelled el revisit er sei kid el declaration, e sel ongeru el meeting el mo er ngii er a end er a year, e ki mo reaffirm er sei kid el declaration el uase oi, a ureor a ulemuchel er a meketeketang er a lomuchel e melemolem el longetmokl er ngii, ng di ng kired el kuk lmuut el nguu el mei e melisiich er ngii el kirel a NCDs. Sei kid a ta er a kora mle highlight er sei. Osisiu el taem e Tulik e mlo sebechemam el meet er tirke el chad er a Tripler. Kid a medengei el uase sel Tripler Army Medical Center el ngar er a Honolulu a de send er a resmecher er kid el mo er tir, ng ngar er ngii a ikel certain el cases el tir a accept e melai er a resmecher er kid el mo er a Hawaii, me te usually ng cancer patients, e mo me te ngar er ngii er a melai a treatment. Osisiu el taem e te blechoel a send er a specialist el mei, a toktang er a heart, me a ENT, me a dirrek el urologist, a mle blechoel mei. Engdi kede medengei el uasei ng COVID a uchul, mla mo eru el rak el diak a specialist el mei, me ng mlo sebeched el meet er tir last week. E kuk kora melasem el resume er seikid el, aike kid el clinic el blechoel el offer a Tripler el send er a specialist er aike kid el toktang el mei me te kuk omes er a smecher er kid e meruul a follow up clinics er tir. A kumdasu e tulik el hopefully as soon as August e mo sebechir el resume aike kid el clinics el tir a blechoel el mengedmokl er a bek el rak er tia el hospital er kid. A di aike kid e tulik a kora sebeched el share e bai ke nguu a techall el msa Minister Victor el bo lsodii tia el Our Oceans. Engdi ng kora di uchei er a lebong e ng soad el ouchais el uasei a kuk mo teletelel aike el protocol er a tirke el participants er tia el conference a lemei el ngar er a outside, a mo telkib el ngodech er aika kid el tirka el regular travelers. Kede maintain er seikid el entry requirements, me ng kirir tir el rokui el me soiseb a fully vaccinated, e nguu seikid el either PCR, me a lechub e ng antigen test, me a lechub e ng recovery document. Ng di sel lemei e tulik e oumesingd er tir a diak el kiei er tia el chengelakl a eua el klebesei. Me kede kora omdasu el uasei sel bo el test el mo tuobed er a Belau, seikid a ua el count as their day 4 test. Seikid a kuk kora mo tentative el kired el di mo confirm er ngii er a uchei er a next week, ng di seikid a kora uldasu el uasei a kuk tekoi er a testing me a entry requirements er tirka kid el me participate er a Our Oceans a mo uaisei kid a teletelel. Okay. Di le bo er seikid e tulik e bai kmo a Ka me msodii tia kid el term el mulusbech er ngii e betok el rokui a di ki bo er a medical school me ng diak ki modengei. A ENT stand for di ngad me a isnged me a omerkoled. Ng uaisei, ear, nose and throat, a ENT, e a urology a tekoi er a ua kidney me a bladder me a sel urinary tract er a rechad. Okay. So, tirke kid a blechoel specialist el mei me ng. Oi. Ng uaisei, a kumdasu e te betok a patient er tir a mla mo eru el rak el ungil tir me ng. Oi. Soad el announce me meklou er ngii a rechad er a beluu el uasei kede oureor el kirel a techall er tirka kid el specialist er a Tripler a mo sebechir el lmuut el mei. Okay. Aisei. A dirrek el mo ta er a sebeched el ngoititerir el mei a kuk toktang er a mad. Sei kid a ta er a kora beches el sebeched el. Oi. A ngar er a mo kede mla ngii tirke el teru el toktang, ngii Doctor Handa me a Wieland. Oi. E kora dirrek el kmal meketeketang el diak el mei, me ng sei kid a ta er a sebeched el kuk kora kudmeklii el ousbech er a rechad er a Tripler. Okay. El mes er a rechad. Okay, bo er sei kid e tulik e kmo a techall el msa Minister Victor. Oi, comment. Okay. One kaseng ngar er ngii a cardiologist. Aisei, toktang er a cardiologist er a Taiwan el arrive er a klukuk. Oh. Oi. Oi. Me ng, aki, kom ouchais er kemam a kiekong a lechub e te mla appointment. Oi, te mo ika appointment e mei. Oh, okay. Ngera number, kede call a ngera number e te dongedecheduch er ngii e merekong e meruul a appointment. OPD, sel number OPD el 25555. Okay. E merekong e tir a rullii a appointment e sel lemei tirke el toktang e merekong e kom ouchais me a kiekong, uaisei? Uaisei. Okay. Well taken. Omeng e tulik a di last a dirrek el ta er a mle blechoel mei el ngar tia kid el part er tia el Tripler a audiologist. E kid a medengei el uase diak a audiologist er a on island, audiologist er tirke el specialist el omes er a tokuni er a ngalek, di ngerir a rengalek me a hearing. Ngii el sel ngar er ngii a audiologist me sel bereched el pick up a kora abnormality me a defects er a rengalek, e correct, me sel lorael el mo klou, e ng diak el bo el permanently el ngar er ngii a kora issue er a oderengesel a ngalek me a chad. Sei kid a dirrek el ta er a. Oh. Okay. Okay. Sulang e tulik e, oh, kabu. Any other question? Diak, ng mo diak a question er ngak. Kede hale ku dengua techall el mesa Minister Victor, me leko mo smodii tia el Our Oceans. Okay. Me a ungil kebesengei, tulik, dirrek el ungil kebesengei el mo er a listeners er a. Okay. Io. E kumuchel el ouchais el uase A klukuk, e ng ngar er ngii sel mo me ng last el dry run er a traffic in preparation for the conference er a next week. Me se mo muchel er a 7 AM el mo 9 AM er a klukuk. Mo muchel er a Skocho er a Irrai. A traffic a mo muchel er sei kid, e merael mei el mo tia kid a teletelel. Tirke el ngar er a top side el merael mei a mo nguu a left turn er a post office. Mo okiu a Ngesekes, el olengasech el mo er a Koror Elementary School. E make a right turn el mei er a di er a Ngmatel. E make a left turn a lsekum te mo er a Meyuns, Medalaii me a Ngemelachel. Tirke el ngar er a Medalaii me a Ngemelachel el merael me bedul a chelsel Oreor. A merael me sel lorael mei er a Biteran Eko te mo nguu a right turn. Oi. E merael mo er a Koror e left turn, oldengelengel er a Ngesekes. El kuk right turn er sel mle mechut el STA clinic. Mo okiu sel mo tuobed er a bita er a Penthouse. Oi. Okiu a tia el secondary road er a Ikelau el me tuobed er a bita er a Koror State. I see. Sei a mo teletelel a traffic er a Ocean Conference. Telkib el mo chuid er a rechad el mo merael er a rael me kede olengit a ungil klaingeseu er a rebek el chad el kirel a kuk mo telkib el tituok el traffic er a next week er a ua le kede mengemedaol er a okiak er kid el mer tia el Ocean Conference. Okay. E dirrek el dolengit er a dirrek el no parking er tia el rael er a Ikelau. Sei kid te mo tia el dirrek el dry run mo oeak sei kid me ng se betok a rechad el kuk di park a kid el after a Penthouse el merael mo soiseb er a chelsel a Ikelau te blechoel park er sei kid el rullii el kmal mo semai me kede olengit a rechad el uasei lak el bo el park er sei, se ng sebechel el uaisei. Ng uaisei a tekingel a blil a bulis me a Koror State a mla tuobed el mo er tirke el blil el ousbech el park er a bkul a rael, me te mo make sure a by 7 AM e ng mla mo diak el park a ikel miririr er sei. Sebechir el park er a klebesei, ng di sel by 7 AM er a tutau e ng mla mo diak el park er sei, ikel mla mo diak longesang er a traffic. Okay, tia el doruul er ngii er chelechang e Minister a kede practice el kirel sel actual el arrival er tirka kid el head of state me a rechad el mei er tia el conference el uasei ng important sel tobed er a skojo el lorael el mei er a venue, e ng diak el kirir el stop. For security purpose, e ng diak el kirir el stop. Me ng kired el omes er a rebulis el di flow, a traffic flow a kirel di merael, el diak el sebechel stop. For security purpose, e ng sei kid a kired el oltirakl er ngii. Me kede merael el oltirakl a omes er a rebulis e tir a orrael er kid me kede di merael, aika el taia er kid a di melitai e ng diak bo stop. Ng uaisei, e? Ng uaisei, sei a mo teletelel a traffic er a April 13 me a 14. Uaisei. Sei sel bungel sils er a conference. Oi. Me a rechad a mo kot a tuobed er a kiei er a Palasia, e merael el mei er a conference, a National Gymnasium. Kuk ngar er a kiei er a Ngemelachel a dirrek el mo merael el mei er a, me a traffic a mo uaisei teletelel er a April 13 and 14, me kede kora di practice er kid er a klukuk el kmal mo dmang a ikel kuk kora bo dodengei el kmo uasei ng mo kora chelitechetul a ureor, and then kede improve er a ikei er a sei kid el sils er a conference, April 13 and 14. Oh, ng sebeched el olengit er a buai el uasei, a lsekum ng kmal diak a ungil el uchul omerolem el mo er a ikei kid el areas, e lak dongesadel a mo soiseb er a ikei kid, me dirrek el telkib el mo effective a urerir a rebulis el control er a traffic el me soiseb er a chelsel a beluu er Oreor el mo er a sei kid el venue el bo ngii tia kid el conference. Ng uaisei? Ng uaisei, ng uaisei, kede olengit er a buai el kmo uasei a lak a kmal ultutelel el omais er a ikei kid el eru el klebesei, el obengkel el kuk omais el mo bedul a Babeldaob, me losar a Babeldaob, e lak a bo el jam a traffic er a chelsel a beluu er Oreor. Okay. A dirrek el sei kid el April 13, oi, a 14, e aike el rokui el skuul er a Oreor, me a Babeldaob a mo close. Oh. A di mo er ngii el open el skuul, aike el skuul el ngar er a Ngcheangel, Ngeaur, Beliliou, me a Southwest. Ng di April 15, e a rokui el skuul er a Belau a mo close. I see. Aika tekingel a Minister er a Education el sebechek el relay el mo er a buai el kmo uasei aike kid el taem e a skuul er a chelsel a Oreor me a Babeldaob a mo chelsimer. E tia kmal ungil el uldasu el te betok el chad a traffic a domes er ngii, me ng 50% er a traffic er a beluu er Oreor a rechad el olekerd er a rengelekir er a skuul. Uaisei me ng mlo er ngii a ongit el mo er a minister el uase me mada outekangel el di mo online a omesuub. Sebechir a rengalek el di ngar er a blai me lak el parents el bo el drop er tir a skuul el dirrek el mo klou a traffic er a ikakid el eru el klebesei. Ng uaisei. Okay. E tulik me di kora meskid a telkib el background er tia el Ocean Conference. Okay. Na tiang a domekedong el kmo se ng seventh Our Ocean Conference. Oi. Tiang a lulmuchel er ngii ngike el mle Secretary of State er a beluu er a Merikel el John Kerry. Oi. 2016, e mla merael er a bek el beluu er a beluulechad, e tia a mo ongeuid el taem el ngar er ngii a conference. E mle kirel ngar er ngii er a 2020, e kede rokui el medengei el kmo se ng se er a uchelel a 2020, e ngii a ulemuchel tia el COVID me ng kede chilsimer a rokui el tekoi me ng mlo, kede mle postpone er tia el conference el mei er chelecha el rak. Oi. E tia el ulemuchel er ngii a Secretary Kerry el mle moktek a kmo se bo lsebeched el public, private sector bo ldak, el loruul a ikel uase ng voluntary commitment, oi, el kirel osebeklel tia el debel a beluulechad. I see. Me ng sei a mle kot el buchel er a Washington DC er a 2014. E tia kid a mo me ng seventh Our Ocean Conference. Okay. E tia a kot el taem e tulik el ikel uase ng small island developing state, oi, a mo host er tia el conference. Kid a kot. Kid a kot. Oh. A uchul me ng mlo sebeched el nguu tia el conference el mei er a Belau, aika kid el betok el urerel a beluu er a Belau er a kmo se ng kired el mengeluolu e mesebechakl er tia el kuk debel a beluu er a Belau me ng betok a llechud el bla dekedmokl el mesebechakl e mengeluolu er a debed el kirel a rechad er a Belau me a dirrek el ikel kuk contribution el mo er a biodiversity er a beluulechad. Oh. Sei a mlo kora a lilsa beluulechad, e a sel taem el Madrangebuked el former president a kora ulteruul tia kid el uldasu el uase kemiu me kuk denguu tia el conference el mo er a small island, e de kuk de highlight aika el betok el urerel a beluu er a Belau el bla dekedmokl el, uaisei, el mo er a debel a beluulechad. Uaisei. Tia el conference a ngar er ngii a uase ng six el ikel uase ng thematic areas, el tekoi er a climate change, tekoi er a sustainable fisheries, tekoi er a uase ng blue economy, tekoi er a marine protected areas, me a tekoi er a maritime security, me a tekoi er a marine pollution. Aikei a kora topic el tia kid el conference a invite er a rechad el mei me te mesaod a ikel uase ng ngera kuk kora beches el solution el sebeched el offer, e commit el kmo se me aki mo mekerang er aika el merael mei el rak. I see. To date e ng aike el commitment el bla el enter a bek el beluu el olengeseu er a tia kid el uase ng Ocean Conference. Oh. Meliu er a debel a beluulechad, a sebeched el uase ng ngar er a $12 billion a worth er ngii. Okay. E chelecha el taem e te ngar er ngii a 80 el beluu, me a 260 el ikel uase ng non-state actors el mla register el me attend er tia el conference er a April 13 and 14. Expect er a sal mekesai a ngar er a 700 el chad el omuchel el merael mei er a Belau er a chelecha el weekend. Kmal mo klou a seked er a Belau er a next week. I see. Me dolengit a klou el reng er a rebek el chad e kauklatk el uase dochotii sel ungil el hospitality er kid a rechad er a Belau el mo er a reokiak er kid el me oldingel er kid. Uaisei. Conference a ua lomuchel er a April 13 and 14, ng di ngar er ngii a ikel uase ng pre-conference event. Oi. Muchel er a April 11. I see. So April 11 e a Nippon Foundation me a Belau. Oi. O co-host er a domekedong er ngii el kmo se ng Pacific Island Blue Economy Round Table. Me ng medal er a tirke el mo sebechir el mei tia el conference el bebil er kid er tia el Pacific region, el mei, mo ngar er ngii a cheldecheduch er a kmo se ng mekerang a lmuut el jump start aika el dosen blue economy er kid after er a COVID. Uaisei. Sei a ta er a mo teletelel a cheldecheduch, e dirrek el mo cheldecheduch el kmo uaseng kede mekerang a kaingeseu me aika el kuk urerel a beluu er a Belau a sebeched el omerk er a tia el Pacific wide me ng mo klou a impact er a tekoi er a conservation el mo er a oceans. Sei a April 11. A April 12, e ng ngar er ngii a kuk meeting er a United Nations el domekedong er ngii el kmo uaseng Small Island Developing States Global Business Network Forum. Tiang a ikel rokui el Small Island Developing State er a beluulechad a me kede expect er a ngar er a 38 el mei. E dirrek el mo ngar er ngii sel cheldecheduch er a kmo uaseng sel dosaod er a uaseng blue economy. Tiang a ngar er a teletelel me a the help el develop, melisiich a blue economy er aika el beluad, e kede mekerang a dongedmokl er ngii. Tia April 12. Sel April 13, e sei a mo uchelel a sel dosen Our Ocean Conference. Tia welcome opening er sel tutau er a 8 el klok el mo er a 9 el klok. And then a ngar er ngii a ikel plenary discussions el ngar er ngii a kldei er a seikid el April 13. A climate change, sustainable fisheries, me a blue economy. Aikei a mo oltaut er a 9 el klok el mo ngar er a 5 el klok. And then ngar er ngii el domdasu el uaseng side events el kuk mo er ngii er a Palau Community College. Tia el conference a diak el open el mo er a public. Tirke el chad el mo invited el ngar er ngii a batch el bo lengai, kede expect el uaseng ngar er ngii a 50 el chad er Belau el bo de invite er tir el mo part er sel delegation er Belau el mo er tia el conference. Uldimukl er tirka el okiak er kid el mei el mo er seikid el orrenges aike el mo cheldecheduch, me tirke el kuk mo announce a commitment er tir. Tiang a mo live stream er a TV, me ng ngar er ngii a rechad el sebechir el di ngar er a ikel ngar er ngii omes, a lsekum ng sorir el dirrek el diak a TV er a blirir, me ng sorir el kora mo omes er tiang, e ng sebechir el mo er sel PCC cafeteria. E sei mo er ngii a TV el ngar er ngii el omes er a seikid el cheldecheduch el ngar er ngii er a chelsel a gymnasium. And then April 14, e ng dirrek el continue tia el conference, e ikel kuk cheldecheduch el mo er sel sils a ngar er ngii a marine protected areas, maritime security, me a marine pollution. And then kuk bo el kebesengei, e ng mo er ngii seikid el closing reception el mo er ngii er a Palau International Coral Reef Center. Again, aika di mo er tirke el invited participants er a conference. I see. So me ng diak a batch er kau e omei a tirke el security olutau me ng diak el sebechem el mo soiseb er a ikel basio el ngar er ngii aika kid el event. I see. Seikid e Tulik a kora daita e ng kora general overview er a conference, me a se kede mei er a Belau, me a kuk kora mo telkib el chetituok el traffic el mo er ngii. Me dolengit a klloreng er a rebek el chad er a buai. Sebeched el ochotii sel klebelau er kid me a sel hospitality er kid el kmal mengemedaol er a rebek el chad el mei er a beluu er a Belau. Me kede ta el kora diak a klou el seked el mei er a Belau, me a hopefully ng diak a kora mo siakt a di kiu el meseked a rael me a tia el medal a gymnasium er a ikel eru el klebesei, e kede oureng el kmo se tia a kora mo uchelel e ng mo sebechel a lmuut el klou el omerael er a kangkodang er a ikrel Belau el kuk mei er a Belau el kede mla mo ready el accept er a meklou el seked. Ng uaisei. For sake, me ng ngar er ngii a question el bo lsebeched el kuk. Oh, yeah, question me a comment. Solang a tia el oba sel send er ngii a Peter el mei el schedule er a skoki, aika seikid el week e ng almost every day. Matter of fact, ng every day el di ngar er ngii a skoki el me kmerd er a, me ng kmal mo klou a traffic. E sola e dolengit e Minister el uase kid el chad er a beluu a domes er a government e te kmal mechesang el melatech e mengiut e mengedmokl er tia el main road, me bo de part er a solution e de kaingeseu el kauklatk er a omengitel a komi, me a melub a ikeikid el kora area el bo er ngii tirka kid el chad el sorir el mo ua ikrel a post office, a ikel public places, me do refrain ourselves by doing that. Dongoit a komi, oi. E tia kid a government el mla mo kmeed el el ngar er a eru me a edei el sandei el di lolatech er tia el beluu er Oreor, me kom mera el mesaul a rechad er a kabelment el mo dmokl er tia el beluu me a rechad er Oreor, me ng kmal klebokel e ungil. A dak, me kede kaingeseu el diak dongoit a komi, e de kauklatk me lak el bo el oit a komi er tia el rael er sel beluu er Oreor. A dang, e. Mesulang er a uleklatk e Tulik, e dirrek el sel April 13 me a 14 e ng mo er ngii a PVA a mo help el organize er a Dodaseng Day and Night Market. Mo er ngii er tia el medal a Olbiil er a Kelulau er sel parking lot er a mo bedul a blil a bulis. Mo er tia el ungil a ikal monkey pot a sei a mo er ngii a sel Dodaseng Day and Night Market me ng a PVA a mla reach out el mo er tirke el kuk vendors el bo el invite er tir el uaseng sebechir el mo er sei kuk provide a oterulir me tirka el okiak el mei a sebechir el kuk kora omechar a ikel bebil er a ngar er ngii el oterul el available er a beluu er a Belau. Kede kora aiamar el mo er a rechad er a beluu er a Belau el kmo se ng tia el COVID a uchul e ng dimlak desal kora involve er a rebek el chad el uase me doruul a ngera el oterulled me a ngera bo dolterau er sel sils. Le ng kora dimlak desal kmal sure el kmo uase a ua el chelecha el taem e ng mla mo sebeched el host er a klou el seked er a beluu er a Belau. Dimlak el soad el kora tanom er a rechad el uase bo molalem a delmelim me omekeroul a cheremiu el babii, e bo de lak el sebeched el olterau er a ika kid el taem. Kora di aiamar e olengit a ungil understanding er a rechad er a beluu el kmo se ng klou el seked a mei e kora maybe ng locha diak a klou sei kid el techall er a interaction er a rechad er a beluu el olterau a oterulir el mo er tirka el okiak er kid me kede di olengit er a ungil understanding er a rebek el chad. O, e dirrek el Minister, e kora di ta er a soak el di nguu el metik a personal appearance er kid a rechad er Belau. Te mo meseked a beluad me telkib el kora ngmai aika el taor er a ikled el mle oltuu er a tid, e merekong, e lak de kora oubail a ikel kora di terrekakl el bai er a mesei, e bedesiseb er a lsekum kede mei er tia el night market, day and night market. E kora beef up a personal appearance er kid el just to impress er tirka el okiak er kid el mei el uase kemam a dirrek el meduch el oubail. A da. Ng uaisei, kom sulang er a uleklatk e Tulik. Oi. Para a sebechir el rongesii tiang e dirrek el kora mo. Ng uaisei. Kerekikl. Oi, le ngak a oumera el uase a ungil beluu a kirel ngar er ngii a ungil chad el ngar er a chelsel. Ng uaisei. Oi, kede promote er sei kid. Okay. Minister Uherbelau, ng dirk ngar er ngii a soad el oltobed? Ia, ko di mle kid e Tulik e. O. Bai di de soad el kora di omeklatk er ngii er a rechad el uase kede mera el ngar sei kid el kuk ta er a juncture. E kede kora mera el, kede mera el oureng el uase ulekum tia kid el Omicron, tia kid a last el variant el de sal mle kora simbai el kirel, e kid a kuk sebeched el kora metik er a some sense of normalcy, kede medengei el uase ng el mera el mong e tia kid a new normal, ng kired el di expect el uase el kuk el bo er ngii a beches el variant, me a lechub kuk el kora mo betok a case, e kede lmuut el mo er a ikel el preventive measures el kid a mla mo erung edei el buil el dongetmokl. E me kede kora di kauklatk er sei, ak di dulii sei e Tulik le ng diak el ngerang e se er a January 10 e de start el omes a case el mo er bab. Me a mle betok a rechad el me a mle medakt e mle kerekikl. E sel betok er kid a mla mo infected e mo ungil. E kora melechesuol el se ng locha dimlak el sal sel ringelel me a severity er ngii a dimlak el sal after sel dakt, me chelecha el taem ng ngar er ngii a rebebil er kid el kuk kmal mla mo meterkakl. O. O, me ng kired el kuk kora di kauklatk e Tulik el uase ng kede kuk ngar er a one extreme el mo er a other. O. Ia, kede kmal kired el melasem me ng di ngetmokl a bedenged, e a llach el COVID, e ng dirrek el dirk ngar er ngii a ikal NCD el oldechelakl er kid er a bek el sils. Oi, oi, me a ungil a renguk e Tulik el ngar er a Hawaii el 10 days el, at least ng 6 to 8,000 steps el di kurael. Oi. Kede mera el oureng el uase ulekum ng mera el sebeched el kudmekl a beluad el mo sebeched el merael, ak medengei se el mekeald e kmal ungil a cheltel a Hawaii el ng kuk telkib el mekelekolt. Ng di kede kmal oureng el uase ulekum bai sebeched el di merael er a ikel bek el debo er ngii, me a chelsengud e di dorael. Ng diak mla mo diak a choice er kid el, tia kid a cheral a cheluch er chelechang a Guam a $6.32 a regular. O, e ng tia Belau er chelechang el dirrek el melemiakl el ngar er a osisiu el rate me ng a kmal ungil er ngii er chelechang a bai dorael, el ua ilea kid el mo lekoi, me dorael e ng ungil er a health er kid, e ungil er a chitbenged. O, telkib el taem, e tia er a cheluch er chelechang a diak lorael el mer eou er a anytime soon, me ng kede ngar er kid el ungil practice, e ng ungil er a health er kid, a NCD er kid er chelechang a sebeched el nguu el mer eou, el mo diak el sal kmal klou el problem er kid. Mister Tulik, remember, January e de ngar er a talk show, tia kid el osisiu el talk show. Oi. E a rechad er a beluu a se, ngii tir a retoktang le kong somam el orrenges er a retoktang. Ng di el kuk bla el kora mla mo, hopefully mera el kora mla mo merek tia el COVID, me ng sebeched el outelii. Oi. E a rechad a kuk tirke el orrenges er a retoktang er tir a kuk tekoi er a omengelir me a. Oh, I see. A undom, me ng kired el melasem el osiik er sei kid el balance, Tulik. Oh, I see, I see. Me ng di mereng a sulir tirkang, a kumdasu el dikea ngodech, unless ng ngar er ngii a question, ng di a lak e. Oi, diak, oi, a dengua er kid a 488-4848, a lsekum ng ngar er ngii a question, me a lechub e ng comment er kemiu, e somiu el kmung el mo er a Minister Uherbelau, me a Doctor Mokol, me a dirrek el Minister Stephen, sebechir el call er a 488-4848, e sola e kmu sesei el kirir. E ngak me a di soak el nguu tia el techall, e Kafar, e Minister, ng mla mo kmeed el eru el rak el dedak el meruul er tia el tekoi er a COVID. You have done a good job, and I appreciate that. So from me to you, thank you very much for everything you've done. Dirrek el Riter, me a dirrek el Edol, kom kmal mesaul, Doctor, me a Stephen, kom kmal mesaul el rokui el mle part er tia kid el ungil uldasu e sola e sobecheklid me ng dimlak bo desiseb er a kmal el worst el ika kid el COVID-19 situation. Kid tia el tuobed er ngii a domes er chelechang e kede kora meklou a rengud e sebeched el kausisiang el dekasoes er a rael el dikea de kora omekiai er kid er a dersta me a dersta el chad. Me ng kom kmal mlo mesaul el rokui a rechad er a hospital. Me mesulang e Tulik. Okay. Dirrek el obengkem e kmal di mereng a sulir a rechad er a frontliners el rokui. Okay. E dirrek e Tulik a dirrek el uchul me kede kmal kora mle ungil e mesisiich a ureled a rechad er a beluu. Me a, oi. Buy in er a rechad er a beluu, me a leadership, a kumdasu e kid el chad er a Belau tia kid el klemeriarreng er kid er a beluad me a ta me a tang e kede mo, we're more well informed about COVID than any other place. E sei kid a kumdasu a difference el rechad a nguu el mei er a uldesuir me a rengrir el uasei ngak el as a individual me a telungalek er ngak a ki mekerang. Ng mlo, ng beot er a kemam a mengedmokl er a Belau me a lsekum a rechad er a beluu a ngar er ngii sei kid el interest er tir me. Dirrek el urrenges. E bai kulengit e Tulik me dolengit er a minister el uasei a lsekum ng ngar er ngii a question er a rechad er a beluu el kuk kirel tia el conference el diak el bo loldechelakl er a hotline er kid er a COVID el kirel a our oceans, e ngera kora dengua el sebechir el call er ngii me a lechub e ng medengei sel diak a hotline er a our oceans, e di ngera, ngar er ngii a dengua er a secretariat me a lechub e ng obis, e ng sel di call er a obis er kau e minister. Sulang, Minister Uherbelau, ng ngar er ngii a sel obis er a Ocean Secretariat a ngar tia el bita er a cafeteria er a Palau Community College. E a dengua er ngii a 488-5700. Me ng ngar er ngii a question e ng sebechir a rechad el call er sei kid e ng mei a mui el information er a kora teletelel a mo protocol er sel taem, traffic, sebechir a rechad er a beluu el mo involve a lechub e ng diak. Aike el rokui el telengtengil a kerrir a rechad er a beluu a sebechir el call er sei kid e te help el answer aike el questions. I see. Okay. Minister Uherbelau, dirrek el doureng a sulir a rechad er a ngerel Belau el mera el di obengked er a sei a dekot el start er tiang, tia kid a dedak el mei er chelechang. Dirrek el doureng a sulir, te kmal mesaul. Uaisei Tulik, e ke di obengkem e mereng a sulir er a tia el talk show me a dirrek el ker el taem el blechoel el mo mengedmokl er sel recorded el update. Oi. E ak bai olengit e Tulik el uasei mo merek a our oceans, el lsekum ng mera el kora di melemolem a cases er kid el di ngar er eou, me sebeched el telkib el scale down a kuk operations er a COVID. Oh, I see. E bo lsebeched el omes er a kuk talk show er kid er a ikal routine el issue me a services er a health el sebeched el lekong, me a Okay. Tirka el teru el director, a Doctor Mokol me a Asher me a rechad er a public health, e mo kuk te resume aika kid el talk show el mesaod a bebil er a telengtengil a Okay. Tekoi er a public health, me a lsekum ng di ungil e domes er a May, a ngar er a May el mong e. Uaisei. E solang a lorael el mong e, Minister, e kid a medengei el uasei a uchul kede merur tia kid el uasei remote broadcast, tia kid el kmal contagious tia el rakt me kom ngar tiang me kom ngar tiang. Ng di chelechang start er a next week el mong, e solang e mla mo sebecham el melai er a rechad el mei. Provided e te oumask, ng di te mei er a sebechir el mei tiang me ng mo, a lsekum ng somiu a talk show, e ng either ng choice er kemiu, ng somiu el mei, a lechub e kom di ngar tiang e kede merur er ngii. I see. A lak domes er ngii e Tulik e kede. Ke ko kid el osiik er sei kid el rhythm er kid, tia kid el new normal. Uaisei. Sei. Okay. Diak, me a lsekum dikeang e ki kmal di mereng a sulir tirka el, mereng a sulel a Minister Victor me a rechad er a EOC. E ki mereng a sulem el dirrek e Tulik me a rechad er a ngerel Belau, e kuk domes er kid er a next week. A lsekum kora kmal mo busy a beluu e kede locha postpone er ngii el mo following week, ng di for now e kede di domes er kid er a next week, me a lak e bo el week after e kuk tebel er a talk show. A bang, e? Okay. Okay, me aika el rokui. Sulang. Sulang. Bye-bye.